Ento kora no kubulie simu yao urike SMS otenga kikwa bokire nani egara kubuka mambio chaka kwirigiria onyore sabuni ya kira lituke sukari ya kira lituko somugati oye okira lituko lakini konde to SMS wetera sena mbere ase screen yura boto tenga kikwa bokire nana kurobereti litukure ase mambi yabone nyura na ndora sense mu mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sense mu ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chingaki to tweet at Ndizi TV News ende to makumayanga kubwatete ngakiwaso kina kichukubate kwa kyao ase lituko diale gando ase oberto mwajuria nelituko nderigiria Jumanne chitariki ni 15 na ibere mutino ri mutangani umago jirubene meronge benessekero mwako erede kuminyoka mono karotore ase wiki ya gatatu iyo mutienyu mutangani bwo mwako yigata na kwale na sinjira yabe na sendonse soberede to jaka manaye na tukora manaye ase mambi yaboniga sara ono lende to kwale karibu sana na nda kwarigania asante sana wakire bia kwaraire bia na haraire junior mbiali sawa nchire bia kabisa eon mwansu muligereria emambi engia twabokire gochagiga se studio no kwegena waitu na naye kwabokire bia andonsi ya soberete lituko lya Jumanne engia emambi enchenu ekaroto gochaka okorosera lituko lyao mwarenge na pasta mwanyora amaseseni okemoika aende bono twasoire asentunde ende buna timu Ensakia asenchira ya bene kigima egerete kumanyenga nara lya yogwenerete kumanya semambe ya bono nara lya kolegete kurwa igoro wetera senchira ya magazeti na mange akolegete kurwa lituko igoro kurwa se wizara yechisemi weikase wizara yoboremi amona mangananda mange ayotocho kumanya asenchira yoboikiranu kigima igobono tobese gosuka sanga mona intwe asenchira yesimi bono mambia ujumbe nabogo tutumera gwetera se namba yesimi otambere gabo ase TV yao na ndina bogo tonyora se mitandao buna Ndizi TV News Digital egero sange na intwe bono mambia nganka yokoligereria korwa county gani Bomet County Nakuru Nyandarua Nyeri Nairobi Mombasa Kilifi andonsi asoguto bwate korumwa nchumuligereria ngwa katolenga mbia mono ase mambia bono ne ujumbe yao yetome kigima asenge nchongo kora tole check tomanyenga mashabiki to mwensi mora somorobere nyasi mikoro nyancho good morning wakili George Mo good morning Felistas Nyanchama baba how are you korochinsa machomo socho nindoche Keystone chare yuna mashabiki to aliatali komoja team diaspora bakora wana Kennedy Mirieri hello yabo Jared mtoto wa jirani Cyprian Ontita Caleb Mwetwe Divina Onkeo Dennis Matundura Labani Unami Judith Hill na bago Jenitai Jackson sinomong na Salome korachinse mocha Arizona igobano mwensi team diaspora Sophie Motangi korachinse mocha Nyangongo Junction na inu tuaba ni bono mambia asenchira yobo ikirano kigima lakini rende tome ujumbe yabe kiongozi Safanaya toganyete chi ujumbe bono mambia toba shout out egera tomanya gochaka umurubulyo togukoira se masa magazeti yeli tukolia lero egera tomanya inkie kekere asa magazeti utarasoka bono iga ochikwa enyorera egazeti yeli bwanchite bwesomera senchira yobo ikirano nchenkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na uli maga ye kamera kwa neke abuna tuwa mesire byago chaga bwasole na mangana ye mitandao nigakoro kwa Joshua uta chinga kitokubwatira noyo mito Brighton mbele kabisa najilinda pate atira kitinda change Brighton makodende toiriri baya unukubanga nasima biabone amabamo na intemba komweru na sara dikirote abuna manga kolonde brit kregoro anekruasi wisara yigisemi karotoro chomwasiri wikisemi sekeri majagu anareti igoro ya form 1 replacement kerbono abana bali bakoreda matema krasi ya gatano gatato kanona ujiko swati jiskuru sara amusumano uri motangani onyorata maxi uri tangana de asa maxi alia ni gobona ujikwenda se skuru ya Alliance Boys igo nabangi ni ujikwenda jiskuru chiriwanya de bago choruo igo abaibori mbanya dote una junior secondary school bono bali kuchuwaka na nivende yonsi lakini ndende nigerabe chibali bamiyete ime boarding schools jojo abarabe kirufinge imedendo wa the boarding primary schools china chaberonge school nyinge no nyene ji boarding je chibwate chi private je chibwate rende chi boarding chiwaji boarding na chira chiwaka na nibonge lakini asichirija day school aso mwana akoruka oika tari kuchukua kana kende yonsi inero ya lenge asekuru asensemeli yechisebe kundo iko yale ayo mange
asa magazeti ritukura bwo mu wasiri o trade Moses Kuria nwarenga se county ya Mombasa kero muranite no mugabana we county ya Mombasa ne kero kwanda igoro yo bonchire awo igoro ya trade ya sense media Mombasa karwarengete nanga kimbasi kuchiko kare poti eringa kichikuri kabanto ina barbanyar ba kwenyorre sabuni ya credit na manga ida to kana sense ito ya Kenya kato kana wika sense ya dia Kongo mo Kenya yo moni gonera le trubosoku anekero achete akagire ko banno yo mo u kiraneti oboiti we bom asikanse ya masense ya dia Kongo asebono Kenya na dia rekandina ekarutro chino murai bwenzo mukoro wense ya Kenya Uhuru Kenyatta nero bege tu aba somo stadium matangani ko be ko morembe na kwenda kuna ekyomengere cyane taba Kongo gali kem M32 ndoje kijande tabantalia kene nero ko be ko morembe ndabona kero mo Kenya akwenda gukora ubusaga nino buri nigetari ko besiko wocha sisi yake musena kisara kabisa nino inche karonaro rango mo Kenya was among us bali babwatire baikirane tyo busaga abantu ikomimba kwete abantu ikomimba sirete abantu wetani 30 batigere chingo machintini ego no busoku karoto kuvuke mipaka wochana ende asense yeyo umurai mukuru muna wateba Uhuru Kenyatta nero gendrete kura chinkwana na kwanikia ngomulembe kwira nole asense yo ebona abono rinde tigatorore nanga kyose ngakiago chikoiki waseka mbero agambigwe kiagera no bosoku sana sadiri no Kenya lieta gona mangana to koreka no mwanchu muriria sense ito ya Kenya litukurega sana lenga sense meria kiobegi nara tietoro wikernasa matanga ya bana bali basi bali bakere ne baitutu na tatu mwabo na mabera lengo manene kodenda nyota mashabiki tandi stivyanga mashabiki 20 ga mashabiki Ensakia gatena ke bakari kondangiri kurwa sabantu me karikuwatina kura kirana matanga tole lakini wakati ya na tobasa matanga kitu agotambwire yo na libia lini toda kumana naye ya tarina to go ikase studio mambia kwaneli Sara na Joshua iyo bono kati mabwatira mega ikuru asense media kiobege kana kireta se matanga yoko ene bana bali babiri ni yenda manene korende uchumbe yalengalia nene Sara nilina abantu tigabe turigire lintu kabanyene none kero kwanyore na watorero mochando abachiu bamanye mochando bobongo abachiu bamanye mental illness osemento eritu katwara kwanda ga senjera yobocheno ekero watorero mochando uchumbe yalengalia neli abantu bakwanerwe guiding and counseling wewe ne serikali kabuna yaliko bega chibe sensemo iyo kurire kya abantu bakwigerirwa guiding and counseling wewe na jitu ka sensemo ya Mosora abona na ruta sensemo ya Masige East ngana sensemo ya Masige Mosora na jitu sensemo ya Mosora Masige West bono na rata sensemo na nyata mashabiki na bakwareti twanjira maiga kigima ngona rate na rakorde sabali ya sensemo ya basi rende na matanga yo sugo ne ni Jumakali former commissioner general togwaka pole sana boigo na inche karona renge bugatagati bumuchubo songoli tkuligoro alia family bank karonkari koligia chi curtain geteiga omonginore kongoneri kumbe neli shabiki ria umurubili bwensa kena bante betinga Sara Nyarangi Ontita na Brighton Makoli ngomo kuminga teba ya tali njogo ntaina nkuligerere mambi botambi igo bano mongina Sara muramo gaka nera koroko banankorokwa no munyaroko yokoroko Bridget Kerubo mogaka Sara muramo gaka biamono baba sogontambwa ende biamona soko gendra ko korobo nchirelia kuruga bwa sensemo ya family bank na bonchirele bonsipi bakubera nsali ya Maria Ogao yabo Karen yabo Aska mwensi pi twabaganiria maya hande biamono sana asogotambwa abaralia baino kurosigita senike no mwanje teki ya Ndizi TV to wakangambia mono kirage ekero mugutambwa Ndizi TV mono umurubulyo bwenza keto wakangambia mono kirage bia kabisa mashabiketo bonspi kero mukuboka maitari rais sebiki kuboka kwa yani gatorigireti bon mabina babo Kemiso Motangi Nyasimi Kisii Totopendo Dismasio Kinyi Totopendo omocho koronare korwari bo omocho koro baba getu Omayuya ndubate juya obasi abanta bangi ora uturgirie mambia boniga na bar badru to machi SMS yabo maite bar badru to machi SMS yabo lakini to kubakira mbemene koro mocho de Ndizi TV nero bwansu womo Gusii
Ndizi TV engineer Masora mongina oye na bwate obumwanyi obuya oye timesemesiki atuma korende nigo yarenge bono mambia koranigo oseneri mangana le maromete mirobernere kwirore buna gose neri ya I think neyo Lecho lakini bono mambia kitu mambia mono omwancha omoligereria no mbali batumati SMS kerono ena ntfaila shakorto muroberio njiroro no ene kero mirudredi akorete se koreta magana yoboremi njiroro nere kago jango jieterali kara jietere na bagonyo kwa feedback ibona nse meri chirichi apo tukumeto bono intuni to ja kalitu kalto kulirosa to kunali nangi kiabete marago bagoche goche SMS mwatumete asense moyoboremi no bonda mirudredi kago yanere ngora jirigereria arodende ngirikikiri mwaboreti na ngirikimoganetie asomoroberio ye buboremi no bonda kurinde bone chite karja jagirwa so assist to bon mambia tuachare na senjera ya bene I can do all things through Christ who strengthens me you got the guru asikitabu ya Philippians inye verse 13 morning my beloved one, have a good enjoyable peaceful and pleasant day awdani ga tuanjite kianda ge komis tuanjire osu tuanjire kabisa sinti nyaboka awdana bwa kirwe Ndizi TV nerwansu musi nyasaye nando toikiriri tukeri lya Jumanne etokumakera mbia timu Ensakia tuna enjoy sana Kenya sawa seni ande mabe no morembe omuya kabisa oyin Cynthia awdana tutuareli tukulige ndo morembe babamo 90 bia mano Cynthia akarankuligereria gwetera Ndizi TV News Digital abonensemo ya fan page ya Ndizi ando chenga Poliang ekiarambe agoteba watching from Kibirigo wakire byabantu ba Kibirigo Matunda Oteresa watching from Bomet County bia mano sana so kuwakilisha kora chinsemo cha Bomet ekiongozi Safanayo Nseri agoteba good morning from Rihanna Bonchari mark me present and be blessed all na esesini waboigo chia person oitokora chinsema cha diaspora Kennedy Gisemba na agoteba tuko pamoja good day Sarah Brighton na Joshua na yotua leo tuko byane amate yao na mashabiki bonsi ba timu diaspora ikiagera nayo kuwakilisha kwa bero munyakiro go munyakigima sengenjonga lazima utume ujumbe tutatumetia ujumbe na wande mbago toma so umekuwa very good example na kitu ateberanga kura nchiri kwa bwanguiga ikiagera noisa ine Kennedy Gisemba sante sana Kemi Sophie Motangi nere nagendete kuligereria 90 korwa chinsemo cha Nyangongo mbia mono kirage yuni yule mmoja agoteba following from team diaspora sante Labanonami nere nkona Menapolis Minnesota agoteba good morning from this side mbia mono Mwalimu Thomas Michira agoteba good morning korwa komoni likoli lya Meroka no tulime yomurublia sante Mwalimu Thomas yuni yule mmoja boigo agoteba kwania atoto pendo umetambuliwa hapa my dear sweetheart pass greetings to my girls Stacy Angel Purity and my son Lewis mkuwe na siku njema yuni yule mmoja agoteba vitoto pendo nga tushamtambua ndani ya studio motebiria kwani abaiseke baya kabisa friends Mwalimu Nera agoteba shule almost kufunguliwa parents to start preparing asante sekenyoliekia Getty Geish good morning asante Ashley Ademola nere good morning team Ensakia it's another day a day that we have never seen before ase igoeba konesku emuiranire nyasaye count me in asomorobelio mu yabu Ensakia nkwaligania abakubwati mampingia my lovely kids Ndizi TV directors management na baralia ba Ndizi TV ngobatebya pongezi asega singia mogokora koro front door security iko sambamba asante sana Ashila Demola anakianga security iko tight na iko standby kabisa bia kabisa win masiko out na inchere rokora kwani korwa buto kwani ndibono win maiga mange asando se sobere de nabarimo na barabo twabariga ni kabisa somurubiri Ensakia Isaka Nyakenanda Isaka
adana kuromo weko bwakire buya tuned in kama kawaida akemso motangi no nyore ngase semerinde na aga na tumdana I'm right there with you no korwa nyangongo junction bwakire buya amaigase timu apana kosa diaspora na mashabiki ons and this TV akubagandirie lituko ligia ericha nyagwangwa aodeana no alime yumuroberio samenya mali korujinse mochenya mataro aodeana tubwate asenjera endoge kabisa keri style korujinse machiri chao basi nyaboterere amorioka na emambiengia asimamo mwabo meli nyarangi jazz rwango gato aodeana alime korwasense machiri kenguso Salam Club kenguso niko ndani ya show ekala bali na Wedon nyaore Sidfe Mora Lafi kwamboka kwa tena baswa ime yomorobelio bwensa kedari kumweba chakren kwamboka kwa tena bono yenero ndisti bwanzu bomagusi Prince Gusii Nyomenge nerade ano alime yomorobelio semambi ya boniga naraburo Tom Mogire na Tora Mogire ade ano alime yomorobelio asemambi ya bano bibona sonu ndra tutumake semester na semambi ya boniga promoteni umanda tutubwate sinjera engia kapse karondoje masikel nerade ana mimi sipanduki naonda munainu abana baminto mpaka omwali yuni yule mmoja naenda goteba George Tinega Umature Vincent good morning bia mona sana ndoche John Kebati nera goteba good morning to you nende bia mono asogo tune in morobuli Ensakia asimambia ya bono bia kabisa manjumuri tukurigoro tukora banyuri goro morobinoro chage tiri tukurigoro ekron tukujo rusa erinde and fire azegere wijiga jinsa jiricha marababa nero kora idro onyoro mu buyotoka makumurali orali mu buyi ndubone tuko chaka twarusa kabisa twako mo to deina yaya inkyo korre miyao emiyao kermedera bonyore mi naboko gora rero meto mugati gore 60 ekero kwana ne mi 40 okwera neru and 40 juzo tibe timo buko buyena wachira asire kitonye kuika nyumba ige miyao yaire korende tarasira gose tarasira ngyogora otabukora nyuri mwanjumurelia endenere amanyena emiyaye nibwate faida gose miyaye nabeko morada gishiringi kiribu 10 kirarituko gose moredere kiribu chimia ibere 200,000 kira eiki yongi okoro mwanjumurigiri egento kore mwanjumurigiri ya kire raisi nende kire kiororo kigima emyoma etete go konya kinde bono iga tishido bwate mite uwe ikino yankoruga iga mpaka keroka koruga mpaka keroka ne chimibero nyatali mia mona na msini igote ko konya sibono iga egukorire mechando ya bwate kurende emie yo nego konye ekwe bahati ikupatie bahati kama ya mtende ekyo gokora nigo kwenda Mpesa yago oende lipa na Mpesa ogende pay bill business number 515450 account name Ndizi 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 amount okubeke mie yao pin number ubekene yao arafulendo umanye gutuma emie yo mwanchumuligereria to yesiereria na bego kwa chiribuche chibesa na bego konyorera 10,000 kira lituko osese lituko lya lera kere durego chogokorwa na ende kubwere 200,000 ekere wiki ekwere na kiora igwekeronga nayo gutangazwa kwebwerere 200,000 January eye ekiangazi yeke esukari eregesara esukari toko gole 100 bona esukari kilo is 170 onetali 180 achire gesara igono gwetena go ikota komenda besenge lakini ndi 100 yetu abotebiri beka nukunya kubeka ubonge bwao naboko gera obwebwere yo tome 100 yao munasara digire kotebi nae bwenyore ligesa kena branya nota kete oboyo school visinero litukure goro mwasina litina bono from 1 geba ujigosoa umwana orangiri warayanzi umwana orangiri gumangu ingyo kwara tobwati beso ko mukora no shopping yero ikakwa ariko kanyuma iteno ene sanduki kubulgo jimangu nengao toje kubweka mwana oko genda totebe Bretoni high school usesa high school ono kwa manyine ga umwana wagojira kintu bwati bese igendo okora bono cheso mo cheso yo ekero wa chesire onore chibese jo kiri bukumiga igwa jiroje go cheso mo cheso yo asenjira yabe na semambia bone nenda bukubeka chintunda chinyinge buno kunyara kwa ukore abora nyoro tagete gutumia chimisano
nabo gochibeka one by one kolende tobeka 500 atago nemie ya moyoka asikero entunde eliokogosori asomocheso yiga no mocheso yiga nigo kogosori wa amo n'abantu babwate myaka 15 n'etatu woche igoro ego tobese gotigwa magega eye January kiangazi lakini Ndizi TV wanataka kukunyeshea mvua ya baraka ya pesa. Tobese gotigara magega M-Pesa paybill number a business number 515450 account name Ndizi amount name mia ya mayoka iga egere bwebwero smiley ogende ochigokora shopping yao bunere back to school wakanene rent ngomanyi wabona monto bwe oyo ngomubui litukuregora kro Chantel kerbo enero lenge kredro yakora tu gono Chantel kerbo enero ngomubui litko rigoro igobono naiga kiri tukurero ndia narare tugukoro kero na antivirus kine na nyuri una nere Chantel kerubo nerongo mubui o 10,000 nditukurero umuntu nabega gibeze bonti mizo siri tukeri kisagiria bwete ni wewe leo na jete kabisa bono nde Chantel na bona go tutomere SMS yao bono gwetira sina mbira siskini gorau odenga ki wajiri wakore shopping yao ngi kwagorire na bumete no ne bijata kana bagwaka atutomera WhatsApp lende karanyo religesi in Chantel kerba Chantel yo to averte ngana nana bro nyoro nando chakiro shiri mate bwa diri mitibi na krwanyo arte koro dero to konyora utapata te na kwate baati na boko nyakira litu no mokia ubo kogosoria Chantel keruba kudos na kwabete umosiori wechirwe komi for yesterday for the first time umorobyo bete launched igoro chomwancho murigereria sipata potea hii no mokia bono it's you to be outstanding na kiokora play as many times as possible igobona to ko morobere Ensakia ntogenda to kurigereria nga who is who ngotomire gocha egere tororenga uko wapi enyorera libaga ebwatere libaga lya mapema asomorobere yoiga nayo sese niwe ni chibesa majiburi wono gendera gutuma twakwe libaga bono utume kabisa emia oyo katie kanyorera chibese chinyinge chiri bukomea siri tukorera kuri ndabona tetari tukoranda sensemo yumutimoko akego tuma kwirenda tukwirenda tuma gukora ausuma koranda sensemo ya magasete siri tukorera goto mocha gutubwatia na ndistibe bwansu obomusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusii maya kichibesa ngo kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na M-Pesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emia yemo yokai unokobeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 15 guchigoro ine nomanyate eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi
lyokubika obolendi abalimu baisaine nabo igo nigo babwate asagaya abana bagosomera nabo igo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene igechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Bibanono mwanju muliri on Ndizi TV asimambi yabonekana ne twiranira sensemeri ensema ya kabere twara sensemeri de studio karuto ikatwara korobonjo ribabere batato boigo ngwara bekerwa burende na kyota kere korosio ruenyi karobate biguno no yunerora etase TV yao para tenga kyota kere korosio ruenyi urbono ma mete korosio o karo begete pesa mabuko mapemambia mapemete pest go mwanju muliri genda gotoma radi twa te biguno to kwiro ikasa maseti ya mambi yabonekano osije semessenger abubere sato Enchiraiga ibere sato Charles Lwanga Ogato agoteba from Nyamira County well represented Okinye Dismas koroige na itambe omonguru tuancheire tuabokire tuko ndani ya show Dolphin Amora agoteba tuned in good morning asante abombali batomera wetera senchera ya Ndizi TV News digital abon online platform na yetegendera gutubwate no nya YouTube no tuli Ndizi TV News na karo wikiralia na wo subscribe egere togendera sobwamo engineer Vincent Maina thane juu ya wazi akondani kabisa simina tuti good morning wabia Moskaroli Kelly Estel Diva Eskim Kevason Bosire na Samuel Nyamali akabateina gaki so aime yumuroberio obwensakia no romuroberio gutorosera lituko iro ikasa magazeti tukurare krombate gazeti ya The Standard na inche gazeti na ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana liro bolito ndirigoro ya endoto y'igiskuru chiri abana bari bakorte buya asamate manene akirasi kyatano atoto bono kai bagochi goso aniga goche kuru muwasiri wichisemi Ezekiel majogonya ndega koralia litukuri gorona replacement ya form 1 nigo bono ya bekirwe bari bakorte amatemu abo bono nigo barangiri guja skuru ao ase ndoche bali barangiru ya skuru ya high school Edward Makoa Robinson oyo na Otieno Lewis Omondi abali barenga batanga ni bali banyorda max chiminye meronge tane tato na ose 431 max niko bono barangiru ya skuru
ya Alliance High. Uli nyalita Mags 429 Julius Chaja Mwita niko bona Ragiruji Kapsabet Boys High School. Oyo nyalita Mags 428 Mulidi Tom Mathenge nere niyo chikwenda skuru ya Alliance High School. Abungati ya wali barangiri tukochi ase oje skuru ekonondara Musbati ya Musbati nara omwana munyaruka lende nere timu eba Lidl mwende nere nigarangiri tuko nyalita Mags 427 nigarangiri tukochi ase skuru ya Bangani Girls High School ekero Chesel Toigat nere arangeduji ino munyaruka arangeduji ase skuru ya Alliance ngati abana bali barangeduji skuru ao ase ujuchaka form 1 ase ntunde ntangani ambali bakorde amatemo yo bakorde amatemo November umwaka oli oeta ase beje begone monikirete na kibono commissioners bali bekyomegirye wachore monejimbe IBC banyarte bakwebisa lili nyuma batarali usimage batarala ali amatokeo yechikura chinene ekero obukurika rwarakadase ensemeli ya Bomas of Kenya bakwana litukorero kero bategete oroboti rubegana evaluation yechikura chietete egine kyobegerige IBC bakorawa no munyakerobo Frajeb Kadi niga ARST aralia eterete nonye konyo batarali amachibu ayo aletwe abwa ali alete botukero sabantu bande bataya nchirete anene kurwa somo boli bwa asimyu romoja abayigo nige murkede gusikasiti ne murkede naki aba menyi kurwa sensema ya gatundu bono ba kandide igoro yogo chikwaga chogwe damu ose we damu ya masensemeli libwago lia maji ase ensemo eyo ya gatundu ayutu yendiria sebechi yagatiwego anido jase beje yentangani akibono ekambero kyanyarire gewangera amangana bowling station scrutiny ase nsemeri ya wachi bono ndoje na ekot nigo ya rawire chikura chikurigererwa ase nsemeyo nido je baga nseme ya Safaricom nigo bono eraji koliske fine ya libana empeza ayindu junyeriri gochi asobogale ndoche asegaseti ya standard sara narayo irobogale mono rakini konda ilingana limwe mono nigoro yendoto ya bana bakorda matemakrasi kraski atano toto nekbochko swasi skuru ekero mwasiri bo bikiseme arareti selections wano se jisku jirwa ujukosoa ase ntunde tangani umutinyo yo omo tangani bia mono kigima korwa se gazeti ya The Standard na incho mwancho muligerele ni kumpate gazeti ya The Daily Nation nengana nero eirobolito nigoro ya Form 1 Blues for KCPE Stars Parents yani okorrange birengere biburuka ine mega yo waziri korale igoro ya Form 1 Placement Rate kuligoro nikobona abaibuli bande yale tire birengere lyo mixed reactions kurengana namachibu gosokoraliwa kweli tukuligoro abana bandi mbaro bale no mogoko asenge nchombara ngere tuwase chiskuru chiri bachorete ekero bale gokora matemu abo akirasi sano na isato mbaro bale no mogoke kiagera mbabe getwe ase batagete nabandi mbaro bakurira bono iga asenge ncho babe kire asatambe na ende chiskuru chiri batachorete igontukirire bono abaiboli batyanire ngambali go chikoira abana babo ase chiskuru chiri barangeretwe batachorete endekero kende chira tambe kakigima korwase bale aya nigagocha no nyanga magiga yo waziri bwechisemi Ezekiel Machogu korali litkuligoro nga selection yo was a Form 1 placement nigo yakore tugutumeka se chinchira chekerero was a computerized process eyo ya nyartko bage koba guided by the principles of merit a choice yo mwana cholete skuru equity and availability of space gosenga abana sibale kurangeli gwankwana kibalenge nga libagandro lisaine asibale gochekoba placed igobono eyo ya letter mixed reactions among parents and students ayonto yasoma se page ya kabere ne page ya gatatu se gazeti yiga ya The Daily Nation boigo engana eirobolito boigo ase amangana yechisemi na linga murobelikyo yo gosoma waziri bwechisemi abwate gocha sabana ba junior secondary school wetani abana
Gose gwetani abana bali bauchikoswa grade 7 abo ba junior secondary school mwaziri wetere wizara yechisemi mbabwatu murobelio ase 9.6 million chigo chikobekwa roro also chigo chikoba injected ase chipioneer chiabana ba CBC abo bagochikoswa ase junior secondary school inyora abana ba form 1 placement entonkere ne basini ni maego yo mto Brighton no mwanchu moligerera 1.2 million students ambabe the placed as chiskuru au ababa kora kirasi isano na isato na wego junior secondary school morobele nororo kolengana no waziri bwechisemi Ezekiel Machogu wego mwanchu muligereria ebicha yomunyakiro gubwikyombe kyobacholi nechimbebe IEBC Wafula Chebukati nero nero bolito ase gazeti ya Bono Mambia mulikibe gazeti yakale kubora nga Chebukati's conversions yani nera mangana ali anchiranire buno munyakiro gubwikyumbekyo no nyerero liri tukolyo moelyo kobabisi buno munyakiro go OIBC a parting shot ya eli tukoligoro chinga kiba launch tigoro ya 2022 post-election evaluation report nigo anyathiko bakagote banga the gosekyombekyo agency yo ya IBC nigo anyathiko baga kubolyo muraibwense Dr. William Ruto anyariko baga kurugo chika into public inquiry nganki keirerete events chirichi arolekanete chingaki chobocholi gose chingaki chokoralia amachibwa manena yekirugo kebo president abacholi boli bakoregete chitariki kyanda mutinyunane 2022 kolena na Wafula Chebukati agotebange bintu nebinge byarenge goswanana ingana kyo bacholi obubu arenge gokorekana ende na kyamachibwa are gosoka egenta tebetenga konye yatemire goswanana the independence yekyumbe kya IBC ekerobona abolrie muraibwense akore deep bamanyenga nkikirete events chigatoka buna chiatogete igo wega samangana epeji ya motu kabisa to chigwika 24 epeji emerongibire na isano nemo na isano na inye ndachokuligereria ngana kyomo Kenya yomo abekire biara asense ya DRC Congo asengencho nigaro mukagerwa ase asubusaga nimbya mono bali bakoregete lituko lya Jumapili abantu 10 mbakwete osembasiretyo bogima nabande 30 na kyanda mbabwate chingo machintindi waigo pain for the elderly bona abantu bali abagotu as a budget ya gochagokoro goes according to the budget projections for 2023-2024 waika 2025-2026 wono ebeseli abakoro gose gokonyeka kuli abakoro bagokonyeka gosaba gotu nigo baguchekonyora just a third of what they need igege agantaga kikigima igobogema nobokongo gochimutuga igano nyengo chiasa abantu bali abagotu ayuma nchumuligereria noyo Minto Brighton na rondoche airobolito kigima asepeje ntangani asegazeti at the Daily Nation ayona ragenda te kobasika sejete the Standard the Daily Nation kunde diganda ina la sejete the Standard asepeje akaberene ile mrigade na kibono ministry ya mangana yisemi yanyathige kulivasi gose go change birenga ligoro ya primary boarding schools azabon boarding primary school chigendrete go chikotigaroro kirikorira sabantu banene bono banyade bakobori go kwene kibuna infrastructures gose amagacho nkobara maya aya jigwadimiti abana bange asijiskuru ejo korengana no wasiri wechisemi zikirima joguna atete buna ange 70% gose 70 asemia nigo ebwate percent secondary student nigo barigide score gose abana bange nigo barigide score konde niga atete buna serikali nigo jigosira jisemi na kobeke mirobelio konekena jibonu skuru kwenda jire enda abana banyore amasomo abo ebeja donere murigede igoro yomo sa yomo oyo gwate miaka 50 asikonya amenyete asigetabe amenyete ko inse yomote korende ni gobono anyaldega ko rescued na koirwa goika asenka ya yomugano ite gonyo soma no moneno osomenga kyumwana oyo ni ganyorete asamate mwaye amanene kirasi 12 akagenda gwikasi university korende ekero adropet kurwasi university yo akagenda komenya inse yomote na bokorra asamenyete inse yomote burangeti no abwato burangeti korende ekero mangana yu ararigwa asenseme ya social media ekairira abasamale bakagenda bakamurusi gwikasi enseme yo na komoira gwikase enka yabo asebono
mamu mwabako gatamana no mwana no kanyarosire ase orosana yuna boko yasoma se beji ya gatete beji ya kane ne iri murekerete naki state bono egochi ngake serikali go segwetere wisara yegise bono ya rure eko sererina nichikwirire getambo gerege dindi sara no manjumureria abalimu abanene bali batanyarete bako guide go se bakorokia abana ngake bargo chora jiskuru cyabo anna bana bange ni wata ni go yarokanade namba korete selection go sembanyarete bako ragasukuru kibacho kwenda ibono yaberete panel iri gorora ekababera konkurende nigo bono kurege tindike ruja sabanu banene buna abarachikwiru getambo gero baerere na kiba misiride digo singa kibatanya go beka bana biya asogo chore school bari go chikwenda go igase bejine mergede buna school ya Kabianga high school nere school abanta bangi go sabana bange banjete ekarondo ju 153,074 students digo baoragati obuya bwabo osokwani kwabo okwenda school ya Kabianga high school iguyutina abanta bange ni gosara abayanjete nero ndochina etangaine osinera abanta bange bachorte maikuwatu na Nyuki high school Nyandaro high school Bangani girls Kerala Alliance girls high school kale namba isano nemo asijiri ndocha abanta bange asijiri abanta bange gosaba kiwa bange basabite konyora amabaga aboigo ne sebeja tanomo yagatano ne marketing aquí abana bago kete krobara gitu skuru chiri ba chorta bange babo nigo bon balno mo ko ne skuru chiri ba te ba ko gena no montori que tenen alliance boys yago ande no ara gitu goji ekara bange baba tomo ko igoro yengana eyu boigo serikali karongo kora sebeja tano mo ne serikali iyo jugwene kuna ngakigo toma chibese go fund go sikoro sio muroberio o junior secondary school asiskuru imeyense yake bia kigima epeji akaberwa igase gazeti ya The Daily Nation mwancho muligeria no Minto Brighton Makori terita bauti mono neringana kyabaro kigwa bagogete bali barangireti gwase chiskuru chiri bachorete list nerega iga gati yabaro kigwa mbarangeri chiskuru na Alliance Girls High School, Kapsabet High School, The Kenya High School, Mangu High School, Moi Forces Academy Lanet, Pangani Girls nera abo Starehe Center and School nero roro na bego Bishop Gatimu Gandu Girls in Nyeri County nero Kapsabet na yekwana na Loreto Girls nero roro igabaro kiwa bange mbagogete asiba chole tugucha osibarangire tugucha chinga kia bande bagendrete nebiruro barangiri asiba tacholete wetera bune gazeti ya teba abalimu abange abaro kia banene mbaga ideti abana abanga na kibagwenete go chora chiskuru weiga karututirata sepeje yo grade 6 assessment results nigo akorari wabo igoli tukulia lero matemwa Kisii the pioneer bali bakoleto murobelio CBC nyora na abana balenga almost 1.2 learners abo bakolete test yo akorenga no waziri wechisemi amachibwa yunasoke lituko lya lero egere bachigokora assessment igo bana Kisii naro ngosokale lituko lya lero boige page ya gatatu ne continuation ngana mo serikali wetere wizara yechisemi erengete usimbiranga likibwate na murubulio ki asogo transition wa junior secondary school kolende ntwaro chenga abaibuli nguchigosoya bale asimebuko yabo kugora chi uniform chi nyangi abetenga bana ba junior secondary school mbago chikobeka chi uniform different amunechi ne birasi binde grade 6 go chance egere bachikoba distinctive go sebachikobeta bauti yake akirendo agana kianga mwana tayo gochikorwa efis serikali ne chikoro chibese icho cyabana bali bagoswa junior secondary school grade 7 ayina arara se page ya gatatu aso bwango nkolere page ya kane tutaraendo mutimo koyo Minto Brighton no mwanchu muligereria nelinga asa mangana economy ense ya Kenya bana karutu atiganira mangana echisemi okora na ara irobolito monase chipechi chiamagega epeji ya kane ne mulikerete kidogo amangana y'uchumi yense ya Kenya kwanza nigega ndrete kuligereria ngana kira kole ebo kiuchumi wetera
ase bunge nene nyora bono weika keribaganetye weika getera se bunge ende kero kende getwe bamanye koranga mbari vive ense uchumi ya Kenya. Amalieta na raiga ya barai bali bakuru Kenya kwanza bagucha gokonya Ruto agenda ya Dr. Ruto asensemo ya magacho ye bunge gose key people who will champion Ruto's agenda in parliament. Omotangani kegima no mo speaker Moses Wetangula abwati we no mo bunge Omolo MP Kimani Kuria ni karo mo chairman gose munyakirogo o National Planning Committee igonera na chikobo oyubwengencho asogo channel agenda yomurai bwense ndindi nyoro yuno mo bunge Okiharu nera nigaro munyakirogo Budget and Appropriation Committee igonera naro yubwengencho sogo konya chi agenda chomurai bwense chinyarako bachiweta se bunge Kikuyu Kimani Ichungwa yoro mo bunge Okikuyu nera nigare majority leader igonera na bara sugume bintu biete raisi no yubo moelio nigaru mubunge Utharaka okoro kwa George Murugara oyuru munyakiroga samangana a Justice and Legal Affairs Committee JLAC igabwo mbachiko konya mono je agenda chomuraibwense weta suburaisi asense maye bunge barolengana kibago cyo gukine uchumi ebuke naende Weka toroso uchumi negoroke kiara kwenye yabunikire. Ensakia bwakire Sara nashukuru kwa kipindi na Airtel niko timu Ensakia oyakugune vanisi from Isena. Yamone vanisi. Harogo Chris koraraganga bwakire bye Brighton na Sara na Soid Life asomurobiri bwensakia. Mbema harogo Chris kwenda kuna no oreme yumurobiri asemambi ya aboni Sara mukonyi bumurai benseri katika shawa alitukuri goro na chagete mirobiri uri muraibu ensa maigoro ya reforms yasemo ya tea and coffee sector na roje ombasa no ali and they actually yeah he was there mukonyi muraibu ensa na chagete reforms jo korobisi ya me devina bitokora aligeria tuntubaji interest yinde ase meyo yake mari ombasa no alenge board eri ya abarimi board members no balenga sense meri ya rambe annex no balenga ya Nairobi no balenge karabate do kwanira reform singa kirende mpagire dina mbaje kobeke mirobelio yo kwene kine kemerige chai coffee na kigo kobeka ubosera bwaye mede no ne asetori genza ma yagusi coffee njaka manyiri mono na se ne chai bone bade to kobeka baro na kirende reform siri chiwiki egere ba deal na mangana ye chikatel amangana ye broker bali ba kobeke bintu monchukane egere ba streamline na go strengthen ensemo yeke meriye chaya bali mina bara bubego keri wangu igomete mbachi banyole bonus ya wangu mutinyo nchabe kwensemo 5.5 billion uchokonya bali mibanyole fees igo timetinga indireli but it should be this January bali miba wene tukanyora bonus ya yes toranaki mbia sana sar kardo kanda sumutimo como keigo encorar rande que tukire encorar keigo kontra sumutimo ekoro kwenda para alia koro konyora bantu bakrosi para niyo konyora na men at work akini koro ligire na men at work mpaka wasubati baron so mwada owe mpaka wasubati bari kire ngokora bari mer kire bari da men at work bono mbuli nda basubati okora rende na basubati mende kare mwaka bari rende tongera bobe mwaka bari no nige saugia masai bono ngiriko bara basubati akini nde okora rero na nkora ndimo watena bona basubati mutakita mapaga akini nde bado nde basubati nya sai bona batongete na goika rende men at work bago no ndiria se uniform bado ngikwa meninga bado tutaita mapaga na mukura sa mapaga na tu amigo kabisa lakini bon ngora aliri ndogeri wanongora na men at work basubati bako they are doing exactly what men are doing wana mbako tamatanga men and women at work the men are gonna people at work and men okay biblically men is not necessarily iseme wanaume lakini basubati rende go out ne dina and na kero rigeri kero raji pass out CSU Kenya police nin about that men in uniform
Abasubati bari ko wakati. Imbaro, we will don't you tufanya waya anyway. Asante asokora. Agira ndeyore neno irwane kabisa asiri bagare basubati. Tetora ikaso motimoko kalo tokwira naro rejumbe shambikire tuli nyiriria so taigoro korochi nsemo cha Ohio United States of America ndo chinga utomire ujumbe gaiga agotebanga akondani nguchindi gosome ujumbe yao yo Minto Joseph Kinyosi to baise kusuke kiagara ngwira natole maiga yo konyoru motimoko moke tosuka Ndizi TV Ubwansu Gusii. Maya de chiba sango kugira mareta manga sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana matakeire bitabu mondo ngwe bware chiri buga ikomi okera rituko mondo ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okobeka emya yemo yokai unokobeka chindunda chinyenge chance yao yobugwi igere guru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 Egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guchigoro Ebundiengia ni yekorekana ritukolitangani agoikase mirimo yao ne mashini yari kutumia gosobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane ni chinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 na boigo mpabwate duka yende angenebengia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isato isano isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende oyo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli yali na koronyaramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timogirango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama woyolo jirani anani mada
amejibeba mwenzenu minapagawa nga Faith Star nyagote bagagu nga jirani aso muroberi wo Gusii Urban Blaze hashtag yase mitandao yonse hashtag yekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiryo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi umurigeria niguganitiko gure ibintu byogutumika buo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebusani aba Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochele amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amache y'ukonywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'echitangi cy'ukubikira amache igatiye ibintu binde binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyuranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ameteno wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi naenana customer manya nuri gete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna kutobwata chi customer wita bange mono chigari chitongo anda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mevano manu manju mode on Ndizi TV na rekordwa rasensa merende yomotimoko atwakoro bonjori bobero utatranende sa Anatwerani rekorase ni na gote ya magana ya masubat ndigi majuko wajandak ndigi ya majuko wajandak because I'm not agreeing and I will never agree ngamena to work so ngaigon to badri. In fact nanda masubat where they do a lot of stuff. Era no buku basubati mwaka bali ririye sa fideti abantu 5000 basubati mbabali nibona meni gamineti aragiri abantu chirwisano aimanisha tia igaragireti abasacha chirwisano yeah basubati mbabali we have to be bishop isaboke so that atote iboronge ngaigonki amineti yes people tigiranga lakini muri ko barua ni bon mwaja agiri ko barua
It doesn't matter. And like the bishop is okay. Atobeke biya on that point. Nga men at work, men in uniform. Jesus fed 5,000 men. Nga ba nginamba ngo na abana. Like men is the head of the family. It's okay. Omanda men at the same time libe people. Men libe people. Men at work. People at work. Yeah, go just no, I'm not justifying anything. Nande it's men at work and men in uniform. Bishop Bisabo kanyu konyuwete koro daraja 2 aiganoche ontebye koro kabatu busira bwenka. You must ask him that question. Osemo boli. Yeah. Mwancho mule tuiranire koro aso motimuko kolende ando chenga chujumbe cheno nchirega wetera Ndizi TV News Digital Eriko Kari omoigwa wabagichoncho akoteba good morning team Ensakia Sarah na Brighton mark me present na Sugubo korwa Sugubo PAG tatu mwaboko kwa Richard Mosema mwaboko kwa Josephine Mora Vivian na Lena agoteba tuko ndani mpaka mwisho Okinyi Dismas agoteba agotutumera ekebungo Philippians 4 chapter 4 verse 19 agoteba we can trust that God will always meet our needs. Most people want to feel good and avoid discomfort or pain. We may not get all that we want. By trusting in Christ, our attitudes and appetites can change from wanting everything to accept his provision and power to live. Asante sana soko toeke bungo Finlay Mumanyi agoteba korwanya maiya Omolo shop na my wife Purity komo asante boy gonarege koroko Kinyi Dismas agoteba good morning to dad David mom Isabella Vena Sarontita mbiamono heavy papa Shakira asante Brighton Makori a general Gichana Uparanya Wycliffe Kemumabu Ontaria agotebe kienyeji village girl asante Johnson Deki Johnson Mwenga papa antivirus Ndizi TV News Digital all fans Petro Mokeira Peter Ondeki enjoy your Tuesday mbiamono sana Joseph Kinyosi na elishabikireto ligeni kwa team diaspora akora Ohio United States of America agoteba tunawapata vizuri sana hapa United States of America asante Cyprian Marubi asante anaendelea kuangalia na sisi kwa chinsemo cha Minnesota USA ankwanelie Regina asante sana na bana bonsi P yabo Megan asante sana Logan bonsi bayama igawatevinga Ndizi TV nero mambo yote asante Cyprian Marubi asokwenda kuligerelia amo naintwe Wilson Kenawa Osoro nera goteba good morning kurobo basi Nyamache Nyabiteni Kondani Nyangaga George good morning watching from Dubai asante Jen Kemto morning kurwa Qatar komo chujumbe ne chinge mto Brighton kolinde to waka ngambia mono kiragi enajo naye ndo gitoma kiara kerwa gitumira ndo kumanyana no toramo naye egatugera na sense memo wasitu chutia ke tujugokora kolende nyora na Chantel kerubo yeah nero bwete igoro chishiringi chirebu 10 asomoroberi oli bono bukwe bwera epyewa chibese moroberi bukogesa Chantel na moroberi bwerigesa kabisa bwerigesa Chantel yokorana rende nere nabeka kamwederi tukurigoro Chantel ande yetari ya kabisa na Chantel ni mbato mwiwa no kwa Chantel ya ka Chantel bono maedena na bokorana nabaka bogordi binte binge Chantel ni mede bono na nyuti na ba ke bangirde bono tuko de no manjo muri kiyo ganyete bona abwate simiyao yakoboko rende naye otome miyao kisara ba otomogoji Emia yege karo kwenda M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill utaenda business number obeke 515450 account name olike Ndizi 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 amount okubeke memo yoka pin hiyo ni siri yako utaweka pin alafu utatuma hiyo ushajiandikisha na mara mingi unaposhiriki unajiongezea nafasi ya kuwa mshindi Roger Chantel akushiriki mara moja alishiriki mara mingi karotukuligerelia gaigase bali bako na tedroli tukuligoro alishiriki mara kadhaa lazima ubekumbuke anda achagete riesho tu achagete viral in the morning ani metabono mwatumire bakeiga nindoche
mwatumira lakini mwaisire goisana endelea kushiriki endelea kutuma umukianoro chiri 10 niko chirago konye bone emiero te gokonya no emideo konya monto sai kibone mieko gokonya ekero kwa megire kero wajesire mu gosorie emi te gokonya kerikirite mu buko yao osekero unyibwate yoka lakini mi ni gera gokonya kero bikase ase gosorie omo yore chiri 10 chio maite kero kwa begire mi obeke mi no beke miende abonyora gose 500 kwa bwate ndunduru kwa dinu beke 500 limo osonyi beke bonni gokonye baga emia ya aliura mentere igo gwashirikira maraga 5 unlike ulio shiriki limo ne emia yamo so korobwango tutigo maga naye kire bintu bigo chaiga chi opportunity chigo cha just once naye bana tutigo maga enyorere ligesa tumesema Januari ni ngumu lakini Ndizi TV tunakunyeshea mvua ya baraka ya pesa 200,000 weekly you got the end of the week tochitonyoro mo bio 200,000 yeminute yo chagete gochesa koruri iskoligoro kogenderera emi yae tabora bege sikia ege karas 200,000 tokomanya oranyore ge sikia ege karas 10,000 shillings tokomanya ayege ntokora weka pesa yako kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill business number 515450 account name Ndizi amount 100 then your pin you go code weka wanagenda ushiriki nalo kurukuna on Dibla the poet from Kisii Marani atakaro SMS cha jire kerengi into toka ya somi ke to tena tata banta bensa kisar na pray to ba kuli into vito ba umbi other am the upcoming spoken word artist so I have done one song ndio nilikuwa nadai kuituma msikize then muniambie ka you can find a day muni host ebona dende spoken word artist spoken word artist bona dende mongwana ayetome kabisa tome na ngwetera sena mbeyiga WhatsApp to konya dende na wasose inaye dundu kasito no go host usonye ko bate namba ya Brighton na bogo tomanya ko bate namba yane na bogo to WhatsApp link yeyo company ke turigere tomanya kirendo kargo spoke kabisa ojira the right time akaroto bwate show yungo korore kebembeli kabisa na maswati Petra Mokeira igobona etume link ya oga alia namba ye studio ga WhatsApp egere totegere torore alafu nende spoken word artist mulikito Captain 001 era nanjete sana mangana spoken Mokoti Joseph na Mariam tuko ndani then I will explain that question yeah, about men. Alright, by the way. Mokoti na bogo explain ya base message osena osoko wekana bogo te lakini ndo mwanjo bali na bora nyana kadete Mokoti mbie bana kwani Mariam Mariam kwani manu musani one akaroseli chae wangu iche gasimete ke bago kya no meda stoko genderero Tuira ne asense moige SMS iberisa tu ani asense mo ya magazeti tu akijideka iberega sara tu mute kurororo ekarmo gwiri na gazeti ya The Standard ni ne rombo gazeti ya The Standard na inchen gazeti mbotani ya The Daily Nation gazeti ya The Standard beja tano atuto ni emregre tena omo nyakero weke ombe ya abajore management ABC wafuraji bukati ni gobona karate abuna eta inikwaya neta kerigo korwa igoro ya amachibu igoro yechikura cyo mwaka oeta kolanganere abantu bari badagete gofatan election result ege abuna nigo ya uchumete gose nige tarenge buya oseta bayiride buya bone kyombe kyo bajore management IBC eye ko karamuna independence yaye nigo abeto threatened gose nigo ya twardo ko sereria ekero aba Kenya gete barenge jipasu gose jipasenga ase serikali bari ko sereria amangana yu yechikura cyo mwako rudo gusomera nabo gasomera subugare page ya gatano gatuto ase page ibe murigade nanga kyumo wasiri o trade Moses kuri arenga sense Maria dongo kunda litukuri goro ekero barigire tinga kibacho chikomeke enseme yo ebe economic zone ase county ya Mombasa ayuni gara se page ya 5 atuto karongo charali ke page community murigade na abantu 112 nigo basiri amagimabo asensemo ya western asamatuko emyemo
igabantu 112 nigo basibye magimabo kubatkana ni basukono yepara asama tuko emiyemo ukero kukora average na bokorana kiro monto gosiya gwaye kirarituko asense miya sibona babwatani aba banyande bakoboli no bolendi butakire osembere bonita kere kobe kwase jipara eriko kyania mebasukano yepara eye korekana asichinsi to ya Kenya na asense meri ya Western. Bia mono sana yo mto Brighton. Moigo baba getutu Thomas Sondari antogo tiga magega korwa chinsa machagi kanobo getutu wa masaba goteba watching you live. Keep up the good work Sarah and Brighton. Bia mono sana na ya sokoba li shabiki. Nkoira ni wikase gazeti ya The Daily Nation karondigireti ngabono era of tea cartels over. Yone nkwana ya Dr. Osenkwana yomo konyi bomora ibwense Rigathi Gachagua ekero alire ira yogo chago deepen na kutiche menganyi yonsi elikonyera se sector ya coffee osekawa amo ne chai ngaye kwaneta yali tukuligoro chinga kialinga senkayaye osase obisi yaye gotoka meya Harambe House Annex Office litukuligara umiranete na Board of Directors bonsipi bali kuragwa no munyakiro go David Mumi Ichocho gati ya director bali ngororo mbaso mweno no director kwa zone 11 ase factory ya Ugembo nere no wali ngaroro koene kiabuna banyolre gose banyolre agenda yo mukonyi bo muraibwense igoro yogotingia na gukinia ekemerie chaene kagwa abali mina barabwo baigwe bija kolengana na Deputy President Rigathi Gachagua atebetenga ekerengagia ito nokoranga esekte yo ya nyarira koba kego konga na koleta matunda asabalimi ayonara sepeji ya gatano waiga sepeji yo kyombegia Judicial Service Commission bana nigo kiara libaga lie position ya Chief Kadhi kubwatekana no retirement gose okorua semiremo kwa Sheikh Ahmed Mukhtar last November gose November ya nyarako bakegweta kolengana ne katiba ya 2010 nigo Sheikh anyarako bakago serve aseka kimyaka 10 no mabono magigatara retire bono libagelio liatigirwe asobo Chief Kadhi yonkolengana na article 170 of the Constitution of Kenya yono bokwenyorra bwesomera sobunge ororengana ki qualifications kiechi Judicial Service Commission iganetie iliyokonyora the Chief Kadhi yukagendera to mwanchumu ligireria baige page ya gatano na limo Wetangulas Ford Kenya Post Sparks debate nabogwa somera ororenga muchatara kiyo yolende kya magia Ford Kenya gikale koleta na ende kya ye Moses Wetangula esomera yonsi asipeji ya gatano na limo boigo page ya gatano na kabere nigoro ya Chebukati Wafula ose Wafula Chebukati hotebiro muraibwense banyare ko abago tukabuya ingikie irerete chiburaburu kwene kigwasa magacha Bomas of Kenya chitariki 15 cyarenge mutienye ogatano na gatatu chingaki bale kuralia machibwa manene yekorogo kyo buraibwense ntwaroche chiburaburu chaos disruptions bunachanya tukoba chikwene kigwa kolengana na Wafula agotebanga attempt sincharengo chinyinge waswana na oboteneneri gose independence ye kyombe kya IBC kera abantu bandi batageti baswana ne okoraliwa kwa machibwa yo inyoranga lero na ditikolia moelio yaba commissioner bali Wafula Chebukati Marjan Boya Molu Abdi Gulie na banda abange bagukora imirimo yabo kurasaba korali asigeka kimyaka 5 nomo kurwa bisyo mancho muri nabo kwanyorera yo wesomera mange asegazete The Daily Nation lakini abana koje kutigara bari ngororo abaroje kwenda kanange bane abande tangandiri rutitameto general for ikera baromba shite maiga kiasi kyombe kyo bajira muri timbira kende sali. By the way, what happens with Cherera 4 nge edurubino newe ndete kuri ringa nelio ontokumanya with the system and gane what is the dokumanya ngende yugena ngijita boge ngona baba nani ndwaro jenda 32 point around 32.5 chibese billion million wacha kwa package ya bande bakwenda
so good. Na barbu kwanda balika igomone minete na ikombe kya IBC ni oje kwa constituted hubia secretary de nero mai secretary is still there. Kama gurena sebeji ya ega sede de stand beji kamina kabere igobona control of budget na nigo ya boriri abaraya se county Kisii kwena kuna ngo kiria wale all of bending bills kolingana na control of budget Margaret nyakango ni ga boriri serikali county Kisii kwena kuna ngwaka na bali chibese cyo batego dredge project chene jitakere gokoragana gote kwa somera bina babo ken malira bono na mugo somera ga sedi pono na indi mura ga jibese kana the control of budget tebirina chibese chiakanwe boigo asepeji komi na kabere umugabana bwe county ya Trans Nzoia George na tembea nigo akora tikitanya gokorekana sense meyo andene karaji ari goigore epara aigete saa 12:30 chamambia aigete saa 12:30 goigore chamambia goigore para koronje para ya masense meyo akanyora banta bange nigo baraire bakanora bo sabe county onyambara hapo komete bao tane mugabana jinsa kuboka saa 2 saa 3 hours lakini yale ni gabo gete mapema saa 12 ikira saa koronje para ya masense meyo ya enseme nando no commissioner lenge county commissioner regional county commissioner sense meri ya Rift Valley. By the way, about time na George natembea ero shortcut teyo. You remember karawate meeting ama tukamega erire kararenge ase county yo anairanetie some officers wachete later chinsa chiria atakero ika saa 1 agatanga na bataraji aliwarudisha nyuma so yeye na time au na Dr. Ruto na yara na irania no nyana ba PS yana nyuki ikana nguri serikali y'umuraibu ense Dr. William Ruto na baraia bangese ya Kenya mujurukora nampa koleta mangana administration machogu na beto modisi amatukamange no riga tikashagumete no modisi olenge na maite na tembe abantu na bange wara igomba understand yo bokoreri no machogu na dede no mete mokumanya machogu ningo na bongo ika na tena na bongo nyali moju kwera matemu na onde naikire mo machogu ningo so with the time again tokia gokirina serikali yeye very time conscious very much nganchere gose tiangore sebeje 15 ndino ngokorera karando jena liberera ndiane ngetikwa sense meli ya Migori karaba MC ba distribute go seba turubane diege ikaro karabale liberera ke bakoyo magatigero chingoma nense meli ya Kerijo umuspika ni gobona samoniri UDA mbora igeze kwa sense ya UDA erabe como chikoragana na sare ga seti yini ge murkrete beja komina kana sti county si entorno numra ibu ensa se kararinga senso ya pomet na boli apa MC na ga kiti go bokabara tiga mangana mangi kode mirimo eri aba Kenya baba chode gine korana mbaratiga karatoro jena bono aba Migori naro aba MC mbaru de jimesa ayo mona ba kaumieto mangana makomugoli it's just barely a day ekora Dr. Ruto on Sunday karalenge Bomet Green Stadium Sunday nalia batevinga wachana imaneno fanya kazi alafu igoro jimesa nanchi yarutiro akimo dina maya ndo rio jime torena inkigia beire kebe asensemo ya aba MC sikure na aba MC chikaunti yara kwan to ende Meru to Meru to ende Nakuru mbaka ne tamalieta yomo governor Susan Kika to ajire Migori to ajire Kerijo chinsemo ao torojena bakakina nyanki ambomba ataka kwimokerera igoro lakini chikaunti yetu Kisii na Nyamira nchikirete kiambomba tena kwa matangi na wikibere ngora all difference between wa matangi foundation na mwana chikali account na skire baka bona Mombasa ikera Mombasa ikaboniga mugabana tarachora para sana mawasili niga enda tukutumia gobana mawasili ali alenge no Ali Hassan Jo bali abakuru but which is okay igate dararo na kibao kore mirimo kabisa which is okay ngana yetu koboko na John Onyangapua tama niko chirikora liji kona omura ina take ko litain bako asiri balibons tima idea siri chiko turi na apumeto katokoro botukirende todo na ali tain usina panera ali tain ikero no omura ya decide na atigatura bana kero ra korna bara 100 days yo mete ini metienyi ene gochiko yes
ntochito boli wa akili actually that's the question tocha kuchakera ngaki uno muntu karomia okorere yeah na boko moritain lazima obuta ochora bantu baba ngao that's a question tutagita machibu otara sagabu producer ngo boli ari nabawasiri mbale tutara gaiba chiete oji mwasiri mwasiri healthy mtaikawe ntubato mwasiri no Fred Matiangtora manyanga yare boniga mushewere ntu amara CTV au kwa nalinga kialenge Peter Munya tora ranere lakini yonde oyo yujini wa moro ngo moratori na rasa sema ya siasa lakini pale batara kwana no emago antora ranga yale oyo lakini ndio kwa rampa itu baggage umeto mwasiri kara kore meremo we war 20 million eche package ya korere meremo ngona warabu nebesi abakuraje ojo kinandi mabakore ne serikali asante sana tikankolere page ya 12 ebwa kukwanira igoro yobo cheno oburere bwa kolera bwarorekanire komenteka sana sichi county nsemechi county aiga sense ya Kenya lakini kolengana muri kibega zeti ya gotabanga poor hygiene drought fueling cholera spread ani poor hygiene bachano birango byo bachano birebibe murakera ebyonse na bya ireire cholera komenteka na sense ya Kenya nene county ya Kiambu kurumutinyi komi last year mpaka bono iga 344 romo baro bw'abantu bakire n'uburiro bwa cholera bage county ya Homa Bay ntwarora bikore ibyo nabage county ya Kitui ega tukirere bono aboterneri kurase county ya Homa Bay ne county ya Kitui bateneniria mangana a hockey foods chindagira kiriko chikoniwa kando yebara iba chiakire isiko bararatige wevu yega ya cholera ira maguru make igo bono temineti kero chire county chinde tori kwa na Kisii ngateyo na bego ika isli asengenjo ya poor hygiene na kero kendo murakera igo biki birengo byo bochenu ase kerango kigoro mono twetange kurokanyoro borero bwa cholera ndo chenga na onkutigera gabo yo mtobrete no mwanchu muligereria na mangara se chigazeti kolenda sengenjo chinga kinebiro anokwegena waito abanchi be chigazeti mwaranyorira tali make kurwa team diaspora mpaka gaiga sorgongo rwense ya Kenya amisi momanyi asante gotebanga account me in engineer Vincent Maina nere agoteba morning Sarah Brighton nechu yabo basi watching live from Bosansa PAG count me in ukweli tumeku count ndo chenga abo no tukurekero mwelio aseri tukulia rero abo no toika omweli asema gazeti ya sema gazeti ili tukulia rero mona twakorera na wao tena kira no mapepa sasa kile giere yana 25 magazeti kiando by section ne asema magazeti no tokorera konde tura kwenyoli igoro yemi yao iyo bwata somo buko ngakyota kere onyero siebe chibesi nyinge bone gasi ngakyo koronyo ari 10,000 ditukuri to na Chantel Kirbo nero beto mobui o 10,000 omuntu ne bege debe asmo buko anyega jite kabisero mete bono Santero musubati kone saranye bege arko bano musaja ne kebeti marko bege ne musubati ni ganye bege de saran ko jamore jibese bako musana ani Chantel musubati na bonyo arko bani jitangana ko lakini bono Chantel nanyega jite nero ata musubati ko kunga more kabisa dende kara musaja sakira no ranga tekende nkiyo ego Chantel yerenga ine bono anero beretie konyore bese ai gone miatu miete igoro akabeka agasiriki maramange akabomobui goitekera getuma arare tumara goba ana asomoro beri chingero gone ndo go chaka bono mambia akaroko beka obeke nyakobeka mete ne bana Ensakia erire nabokonda kujiesa game nabokujiesa nabokogenda kubeka no ndiri tutayo no ndiri no ndatayo nabokobeka kirenza naboko beka lide obo motangani kwebwera chibeseji igobono gento kora ngirina sarara hotelinga yuguika mwanchu muriro kwenda sesimi yao yakoboko ne bamulika mwizi ne bakabambe ne ba smartphone agichebwate app ya M-Pesa andaisi okogenda ali M-Pesa alipa na M-Pesa ogenda se pay bill onyore business number obeke 515450
515450 ogenda account name ekere gukuburi aria okulika Ndizi na liye tukulika NDIZI alafu amount rende kubeka emie ya machuka 100 shillings alafu epini yao ni siri yako tobese kusangana monto ndebwensi alafu otome igo umejiandikisha na mara mingi unavyoshiriki unajiongezea nafasi zako za kushinda tobeka limo okire naro pimeta abeke onyolenga obwiro naboko bumutangani lakini kutangulia sio kufika kufika na ekaro kwaraliwe ko mubwe igonto taityo tigare maega ngobeke limo otigare igo gendra guchesa mara mange egero omenteli bagalia ulio ko mubwe naro rachese mara 7 naro rachese kabere gatiyo yo chesa mara 7 na kabere akini ngoko achibesa mara 7 yes inaangalia nani ameshiriki mara mingi yeah igo bono to beso gotigwa magega mchezo no gendrete na ndio umeidhinishwa kabisa ni mchezo umekubalika lakini ngento tutali wancha na abana balense ya 18 years abara bombali goshiriki but 18 years and above no be miaka 90 monginanya go konyara kubeka shiriki uwezi jua bahati yako bagotanga bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi torarire bahati ya mwenzio mlango wazi naye hiyo bahati na boko ya nyora kwani wewe ulikula nini ayangiole vekomokia to 100 yao uchase pay bill number uchase business number 515450 ngenda gutuma kwa kongera uranyore chance yo chikomo bwibweri tukorare to kuma usina urara liguri tukorare jidima itingora liwi kiara timba dikuru timba dimwa Kenya ndena saro tukorari gose ndubone korwa shirikiri edroge kormara kwa obena mu week korwa bekire na sara nyagire atiye kote go bono genda go shiriki asomo cheso yo kerari tuko to kuma na usino je ko mu week gojuko beka chibasia 200,000 mobuko mete jo komenta ka na boko nyone gari ya 200 by the way mete big kire 165 wana boko original big na boko wana big bosikirike oboyo ose oira bane school na bonande form 1 selection yabete school chewiru bana ngoso abale bitabu notakero gole shopping notakire bills no gwenerete ekikiagera nkwira nima yagwate baga baswati nkugachatole we really keep konyora tole kali yake tuagacha you never know what happens tomorrow na bakonyora ngegentu kiabere kwanyoranga kwa rusiri ali no tebyo muntu ngabono akimentere kwanyoranga no bwata gantu kao that's why abaswati tukugacha no bokorera pigwate batubwa go into the maidina mam again abaswati we think beyond anything can happen even even right now umusubati medena bonande owe kabesi na owe kabesi owe kabesi ngimiri owe kabesi wate mwaka rena ke mwaka tianda yikuru mwajemima kumbe mwajemima nae waikaisi kuwa kunole saro kwera wate mwaka nayo tebir to mwera ni saa moja maraba yes kwa irani kwa gacha ni usubati na tabangai bintu nenge biko right now na bakonyoranga kende kiabe ebinge byabere abantu even right now ochiko chakwanyora mangana chenchire ngayogo chakera what do you have to be bright and strong egero okole mirime yobneganere Clau Nyakezi agotaba good morning Brighton and Sarah, mark me present from Embassy Kiombeta with my mom Beatrice, tuko ndani hadi mwisho ni Claudia. Asante baba Claudia asukutumia ujumbe yao. Tuanyenye wadrasi Gradis Nyaboke na Lisi Bagisiora na barabu na wabale ime yomurobeli ya simambi yabona na chene lali Lisi Bagisiora? Lisi Bagisiora neno wali murobeli Metakomo by the way Generali kichana nere no wali ime yomurobeli Pano sara ndo ye doko mundera kia jaragire nje asense mayandi dato kumunde kiagara ande mojo muri manyana litukula leto tukwana na igoro yobo check yes doko tibota mena health is wealth not wealth which is head tayo mena maya yo mogani witu kira studio internations ngo chali tuma so ikire na bona igure producer ande wino ikire no ale studio bimo ino bona ko so ale gaiga yo bona ingi mojo kwana Dr. Joel Omayi happy new year it's long time kule ngo chali to chokwana igoro ya infertility na mangana cancer singinjo no motenyo cervical cancer igona bakora etia ke igako bana manyolire asima to etia sinini tumanya ko mangana ya infertility ikeka kiara edire kulende nago kirengonyo gura studio abuya kabisa njibona ngo batigara ngenda asukense mu maide njengo sukense mu aba fast consumer njene ikarasa nda namanyanga kibinde do gora
asa mangana afigo na wakire mbimono na nakwero kobogona wana chori kagoja mongera maiga amondera binuya alende bona nje nabasabire sho ingia asase moyo bochen kero mete ga to baba tobe tubwate afiere ngia kero mete ben tubwate afiere ngia to wasimura bwa kibwaira to goja mirimo akanisha kagoja nerato de na wasimura no kobenga kito konyeka na mangana aya na bagona to askire gochibosi gomoria yitiganda asuka oji asense meriende na nje ndakara bitatu lakini autigire na saa aya to bese gosko mwachu murigeria singenje goskarende tutashiana nani Brighton era wikaranza alia gosko asinini egere tuchiko gosoria na kumanya mange na Dr. Joel Maiji Okorotanacious Herbal Center erega igasi obo muchibo songo ego bana to bese gosko no nyangake tosuka yenero Ndizi TV bwanzu bomosi Ndizi TV ubwanzu bw'Gusii maya kichibesa nguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo botakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket bwese ko wali my friend ayenga yogutikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emia